Чарых айас кӱнде часхы кӱннің соостары уламох чонны ӧріндірген. Ибіре чайылған сарын-кӧглер чыылысхан улуғ-кічігнің чӱреен толдырған. Ана андағ чахсы кӧңнінең удурлааннар Аршан аалында Чыл пазын. Алтай аймаанда ол хакастар иң кӧп чуртапчатхан аал полча. Пос чонының кибір-чозахтарын мында ундутпинчалар, хакас культуразын тилет парчалар. Аннаңар Чыл пазын иртірері аршаннарда хаҷанох кибірге кір парған. Аалдағы улуғларның паза олғаннарның чайаачы ӧмелері аалҷыларны удурлап, морсымнығ ойын тимнеп салчалар. Ідӧк тӧреміл хабасчалар аймахтың пасха аал чӧптері. Хакастарның на нимес, аймах чоннарның ас-тамаан амзап аларға чарир мында. Пылтыр мындағ ӱлӱкӱнде піс Краснопольның кізілер ағылыбыс, делегация, ікі-ӱс машинанаң киліп. А пӱӱл, сағынчам, Смирновканың кізілер, пістің Краснопольның мында кізі чоғыл, Смирновканың, пістің сельсоветтің киліп кӧрзіннер, хайди иртче, тадар оңдайынаң. А пістің саңай ла тадарлар нимес тін залда. Чуваш, мордва, украинецтер, немецтер. Піди пір хати санаанда, 15 национальность артых санап алғабыс прай нимеде. Че нименең пасхалалча хакастарның наа чылы? Ол аймах кибірлер иртірері. Иң пастағызын пу чылны ӱдезібізерге кирек полча. Чахсы, аар полған ол, че алнынзар наа кӱснең, арығ сағыснаң на халирға харасчабыс. Хара чаламалар ӱртеп, соонда чабалны, сидіксіністерні артысчабыс. Пу ӧӧн кибірлернің пірсі поладыр. Аны иртіріп, наа чылзар чол асчабыс. Хызыл, кӧк, ах чаламалар палғап, чахсыны сағыпчабыс. Прайзына даа ол хазых, часкалығ, пик хоныхтығ чуртас полча. Мин пӱӱн чаламалар палғаам. Ибде прай ниме, чтоб чахсы полған, и палалар хазых полғаннар. Чыл пазында паза пір чахсы кибір пар. Тӱзімнең тоғынған, аймах чидіглерге читкен улусты алғыстап таныхтидырлар. Пу кӱн андағ кізілер санында адалды Олег Тарбастаев. Спорт узы олғаннарны хазых чуртасха тартырында улуғ хозым иткен кізі. Ағаа сыйых читірілген республикадағы национальный политика министерствозының. Улуғ алғыс, что пенсиялар пістің олаңай кӱресте. Позым, ниме, тӧреен чирім Карагай, Таштыпский район азым. Спортнаң кічігдең сығара, ниме, араласхам. Матырда ӧскенде олаңай кӱрес чох полған, а саннамаң ла чӱгӱрчем. Но ол спорт прай чирде ол полысча. Армияда хаҷан служить полғамда, 1200 кізінің аразында пастағы орын алғам. Республиканың аймахтары аразында Аршаннар аалы Чыл пазын иң пурун иртірібісті. Мынаң мындар пасхазы хакастарның иң улуғ кӱнін, Наа чылны, таныхтир. 23 мартта тізең ӧӧн пайрам Ағбандағы ипподромда иртер. Аалҷыларны морсымнығ ойыннар, кӧзідіглер, спорт марығлары сағыпча. Пірдеезі ибзер кӧңні чох айланмас.